8 ofurglímur þar sem einungilegt að vinna með uppgjafatæki. Ef það ekkert uppgjafatæk, þá bara jafntefli, engin stigagjöf. Ég heiti Davíð Rúnar Bjarnason og verði kynnir ykkar í kvöld. Sportvörur ætla að gefa 20.000 krónur gjafabréf fyrir bestu glímu mótsins og besta uppgjafatækið. Margir af bestu glímumönnum landsins verða hérna í dag og keppa. Við skulum bara byrja þetta. Fyrsti keppandi sem við kynnum til leiks kemur frá Mjölni. Hann 21 árs gamall og byrjaði í unglingastarfi Mjölnis árið 2015. Hann fjólublátt belti í brasilísku jiu-jitsu og var Íslandsmeistari í sínum flokki árið 2018. Bjóðum velkominn Sigursteinn Óli Ingólfsson. Næsta keppandi sem við kemdu leiks kemur líka frá Mjölni, hann ótrúlegt húsgagn hérna í húsinu, í alla daga 17 ára gamall, byrjaði aðeins 8 ára gamall í barnastarfi Mjölnis, margfaldur Íslandsmeistari úlinga, margfaldur meistari á Mjölnir Open úlinga, Íslandsmeistari fullorðinna 2019, Nagameistari 2018 og svo mætti lengi telja. Bjóðum velkominn, Mikael Veo Aklipen. Það voru von, það voru þetta byrja. Já, ekki. Já. Erðu gott kvöld og velkomin á kollabglímuna. Kæru hlustundur, áhundur. Ég heiti Gunnar Lelsson og ég verð að lýsa hérna með Kristín Sif. Og fyrsta glíma kvöldsins bríð, Mikael Aklipen á móti Sigursteini. Þessi menn eru mjög vanir að glíma saman og þeir... Þeir eru búin að æfa saman bara í mörg ár, þekkja bröðin hvors annars. Og þeir hafa keft einu sinni móti hvernig að þeir eru með þekki líka? Jú, þeir hafa keft einu sinni held ég. Já.
og þá vann sigurst einn á einhverjum svona hálfu stigi sem má kalla. Já. En núna það engin stig. Nei, þetta þetta nú í footlock að reyna að fulla það ekki. Já. Þetta Ég nú algjör núpi í þessu þú verður að tala mig gegnum þetta sko. Þannig hann að sækja á lappirnar á Mikael. Núna eru komin í stöðu sem heitir 50-50 og það einfaldlega út að hún algjör 50-50, hann að geta báðir sótt á lappirnar. Þannig þetta svolítið, ef þú ert að reyna á footlock, þá það svolítið hættulegt að því hinn, þú ert að setja þig í smá slæmu stöðu vanalega sér. Þú ert í rauninni svolítið að fara inn í þessa stöðu og hugsandi það að þú sért betri inn í heldur en hinn. Ah. Það hún 50-50 bara. Já. Ég að velta fyrir mér, hann Sigursteinn, hann að læra læknisfræði. Og í Slóvíki og hann kallar sko skinningabíbi það ekki. Já. Ætla hann sé að glíma við einhverja birni að núti það. Ég veit það ekki, sko. Ég ofta hann að ræða hann að spytur eftir þess að ferðan síðast, sko. Hvort hann sé búin að halda sér við almennlega, sko. Það virðist vera þegar hann búin að koma hérna að æfa með okkur. Hann virðist vera í fantagóðu formi, sko. Já. Þetta náttúrulega búið að vera skrýtinn tími fyrir hérna, fólk að æfa og þetta náttúrulega fyrsta móti bara í mjög langan tíma. Já, það náttúrulega engin búin að fá að keppa neitt í störuglega yfir ár núna eða eitthvað svoleiðis. Það þú veist, menn eru hryggalega fegnir að fá hérna, að fá ljósin á sig og fá aðeins að tuskast, sko. Já. Það verður líka allt öðruvísi þegar að menn eru að keppa heldur en eru að glíma á æfingum, sko. Það getur alveg myndað svolítið keppni, sko. Já, það svona adrenalínið kikkar inn í keppninni og Já, akkurat. Aðeins verið pressa. Já. Hvað, þeir eru ennþá í þessari stöðu? Þeir eru ennþá í þessari stöðu 50-50. Við eru báðir bara að reyna að finna opnun til að ná í heel hook. Það sem þeir grípa svona að setja Já, snúa upp á Já, snúa upp á þeir inn í ökla og hæl. Nei, ökla og hné. Já. Þarna hérna Þarna var Mikael reyna að sækja í hinfótinn. Þegar nú staðan búin að opnast og þeir eru byrjaðir að spila gard. Mikael reyna að kom glæsilegt Hann að ná bakkinn á honum núna. Já, núna reyna að sækja bakkinn á honum. Ætlar sig að færa sig upp í mount. Það var mjög skemmtilegt svona skrambul. Já. Og það sem Sigursteinn mitt þekkt fyrir að skrambla mikið. Hann getur djöflast allan daginn og Mikael sem líka. Já. Ná, það var gefið að þessi klíma svolítið hröð. Og svona. Skemmtilega hröð. Já. Hún verður það að þessi klíma örgulega bara þangt hún endar sko. Og ég sagði á hann þannig að eru þeir þekkið báðir öll bröðin hjá hvora öðrum. Þannig að hérna, maður gæti alveg trúið því að þessi glím færi bara allar átta mínunar, sko. Því sem verði skemmtilega allan tíman. Já. Þarna Mikael, hann var sækja hérna í hálsinn á hann. Já, þarna eru komin aftur í sömustöðu og þeir byrjuð í reynin á fútlag. Já. Þetta er svona mjög opin stað. Og þeir eru bara mikla reynslega ekki, það sé mjög ungir. Jú, þeir eru báðir, maður rétt fjólblokkbelti, búin að vera lengi af báðir tveir. Já. Mikael 17 ára og síðustutni eitthvað 21 árs. Já, 21 árs. Já, og með mikla keppnisvinnslu báðir tveir. Já, svona hérna heima allavega. Er þeir eru svona vanir að æfa með einhverjum öðrum, heldur þeir nota eitthvað svona feint eða drikk, þú veist, til þess að svona hvað hefur með þess að gabba hvern annan? Já, þeir þekkja alltaf líka inn á veikleika hjá hvort erum sko, en þeir gætir að nýta sig það og síðan gerir farið eitthvað allt annað. Núna til dæmis Mikael kominn í algjör yfirburðstöðu, hann komið baki á honum Já, og hann lokað hann af Hann með body triangle. Já, akkurat, body triangle. Já. Það gefur alltaf að koma sér út af þessar stöðu. Nei, hann alveg búin að læsa fætinum utanum skrokkinu á honum sem ít hann alltaf frá þyndinu líka. Já, það hafði ekki verið erfitt að anda ef hann nær hann Sko? Nei, hann komst aftur á baki á honum. En hann var mjög mikilvæg að vinna að sækja í rýrneiki joke, sækja hálsinn á honum. Og hérna Já, og það eru hvað, 2.5 mynd eftir að glímunni eru búin að vera að í 5.5 myndir Já Já, þarna Þarna er þetta líklegast komið Já Þetta var glæsilegt mikið
Mikael, til þess að glíma. Þetta var bara matalega án. Þetta var hlut, skemmt glíma. Já, þetta var gekk glíma. Mikael og Akipenni, með rér negin sjók. Næsti keppandi kemur frá Reykjavík MMA, hann 23 ára gamall, hefur æft brasilískt jiu-jitsu frá árunni 2017. Hann blátt belti í brasilian jiu-jitsu, hefur barist 5 MMA bata. Bjóðu velkominn, Aron Kevinsson. Næst keppandi kemur frá Mjölni, hann 19 ára gamall, byrjaði á unglingastarfi Mjölnis 12 ára gamall. Hann með blátt belti í brasilísku jiu-jitsu og varð Íslandsmeistari úlinga. Bjóði velkominn, Viktor Gunnarsson! Já, það glíma númer 2, Aron Kevinsson á móti Viktor Gunnarssyni. Já. Viktor búinn að vera í hjá okkur frá því hann var bara ungur drengur. Hann búinn að vera í 9 ára eða eitthvað og hvað, 19 ára gamall eitthvað svo leið? Já, svakalega tölur æfa. Þegar maður veitir í mjölinni, þá hann hér. Já, hann fer ekki úr mjölinni og búinn að bæta sig alveg hrikalega mikið. Aron Kevinsson eins og það svona meira MMA fighter, búinn að berjast 5 MMA bata. Já. Já, hann hefur fyrir Erlendis að keppa í MMA. Já, hann er múin að berjast hérna. Í amatör er það ekki? Jú, amatör MMA. Já. Og hann svona aðeins þyngri. Já. Aðeins sterkari, hann alltaf eldri. Þarna þess að Aron kom á baki á honum, nema Það að reyna að fella hann þá með því tógan niður. Já, hann ætlaði að reyna að ná krokkanum almennilega inn, reyni það eru aftur núna. Já. En meðan að hérna Viktor stendur svona uppréttur, þá getur verið erfitt að ná halda sér almennilega bækina á honum. Hvernig getur Viktor komið sér úr þessar stöðu? Hann þarf að reyna að snúa sér inn í hann núna á akkurat svona. Já, frábært. Helgi er þarna. Viktor nefnilega alveg hrikalega teknískur. Ég hugsa Aron sé hruglega aðeins sterkari. En ég geti trúið að teknin hjá Viktori væri svolítið betri. Já, og þeir eru báðið með blátt belti eða ekki? Jú. Ég held það, já. Og sko áhugaverð staðarind um Viktor að hérna, hann hefur sko eitt yfir 5.000 klukkustundum í útsér. Já, tölvulegin við sér. Hann algjör tölvulegin að spila við, sko. Já. Ég kem hérna oft inn í mjölunni að þá byrja hann að tala um eitthvað tölvulegin, sko, sem að mæri með að ég tjekki á og
Nýtist það vel í glímu? Þetta ekki satt það. En svona gott ílót. Og það eru hvað, 5,5 minúta eftir af glímunni. Það eru bara rétt að byrja það ekki? Já, já, glíman bara að byrja það. Það eru bara svona að fá aðeins tilfinu fyrir hverjum. Og... Má er ég gaman að segja hvort að hérna við erum að æfa mikið takedowns og wrestling í kennsliðinu og Viktor hefur nú ekki mist af tíma. Sjá hvort að hann getur hana, hana, hana. Nú Viktor með mjög góða stöðu, hann þarf bara að passa sig að Aron kasta honum ekki áfram, hann þarf að halda mjög um honum svolítið. Þetta mjög gert af Viktori. Þannig að núna hann að reyna að koma þá í... Svo núna Viktor komin í side control, já. Svo komin ofan á, búin að koma fram hjá gardinu og lenti í rauninu bara fram gardinu út frá takedownu sem hann tók, sem var í rauninu bara svona body lock. Klassisk bodylock takedown. Þetta var erfitt fyrir hérna Aron að því leiti hvað hann liggur flatt. Já, maður er að strengja svo upp þá. Já, Aron minnur reyna að koma að löpa honum á millið aftur. Já. Hann vill greinlega bara vera vona, hann að hann stendur beint aftur. Nú var Aron fannig að sækja aftur að bækja og ytra en Viktor snýrði í helviti vel. Já. Tíminn hálnaður en þeir eru svona aðeins að þreytast sér maður. Já, menn er aðeins farnir að pústa en mér syns Viktor eiga nóg eftir allá hana. Sali rólegur. Já, ég þekki hann alltaf tölvur bitur og hann stoppar ekkert sko. Hann er ennþá hoppandi og stoppandi þegar tíminn er búinn og allir líkandi hálf rangiður á dýnunum eftir æfinguna sko. Ég hef stundum þess að hann í boxum líka, er hann að stefna á MMA? Já, hann langar að taka henni að barna hans. Já. Þannig er komin í sama árum, vill ná hann niður. Þannig að Aron að snúa sér loftinu og lenda á hana en Viktor er með undirhúkinn að vinstra megin sem að sérst, hjálpar honum mjög að ná gardinu sinni aftur eða komast eða aftur upp á hnén. Já. Ég tek eftir því svona sem svona nýliði að hérna sjá allir sér tök og hérna hvað er ekki það? Þetta er mjög fljótt að snúast. Þú ert kannski að reyna takedown og ef að hinn nær annakvort snúning eða ykkur spilni þá snýst það hratt við. Já, það er líka þegar menn eru svona nokkuð svona jafni, sko, já. Þá er þetta svolítið þannig og líka bara oft þegar menn eru orðnir, eins og við sjáum eftir hérna svartbeltingin að glíma, já. Þá munum við kannski sjá svona sterkari pinn. Það eru menn alltaf orðnir að lofaðslega öflugir að pinna. Já. Og síðan fer þetta líka svolítið eftir þyngd. Núna erum við búin að horfa á léttari gæja, bæði fyrir glíman og þessi. Það er yfirlt meiri hraði, meiri skipting. Já. Eftir því sem að þyngist á hægist á glímanum. Svo. Já. Nú er hann með butterfly. Jó, núna sérst Viktor með butterfly rókan einni. Við erum núna farin að isolata hana hægri öppina á Arni. Já. Og Arni er að sækja Achilles, reyna að klára Achilles lock. Og Viktor snýr sér til að reyna að losa. Já. Viktor, þetta er svolítið erfitt bræð til að klára. Það er svona oft ná menn að þrauka þetta út nema þetta náist alveg hríkalega þétt. Já. Og sumir hreinlega tappa aldrei að þessu, finna ekki fyrir þessu. Það er svona aðeins misjátt eftir mennum. Viktor er alveg komin út af þessu og núna bara að fara að sækja top. Já. Já, það er mínútu eftir að tímanum. Mm-hmm. Það er þjálfarinn að leiðbina þeim hérna á hliðalínunum. Það er eftir að passa hendina á sér hana. Já.
Aron greinlega mjög segjur líka, hann leiður honum, hann gefur ekkert upp og mjög duglega að hóta árásum leið og Viktor fyrir að sækja sjálfur, sko. Já. Það eru 25 sekundir eftir að tímanum, þannig að það bara spurning hvort það endi í áframleik. Og þessari stöðu þá, það svolítið erfitt að klára þetta á þessum 10 sekundum sem eftir eru. Já. Það fór þannig að reynsækja löppina en núna eru 3 sekundir eftir og það er þessi glíma er í afturlið. Það er mjög jöfn glíma. Já, hann var það. Já, hún Lillý. Lillý Rá. Já. Og Lillý er hvað? Hún er fjólublátt. Og hún í Reykjavík MMA og Lillý í Mjölni. Í Mjölni. Já. Næsti keppandi frá Reykjavík MMA og 26 ára gömul. Hún fjólublátt í brasilísku jiu-jitsu og var Íslandsmeistari árið 2018. Tók gull á Grapless Industries í London og gull á Grettismótinu 2018. Bjóðið velkomin. Lilja Guðjónsdóttir! Næsti keppandi kemur á Mjölni og 26 ára gömul líka. Hún byrjaði að æfa brasilískt jiu-jitsu MMA fyrir 2 árum síðan og hefur tekið miklum framförum síðan þá. Sigurvegari á jólamóti Reykjavík MMA 2019. Bjóðum velkomna allir frá Ungverjalandi. Lillý Rá! Já, það byrja stelpunnar. Já, Lilja púlar beintgard. Kemur svo mikið óvart, hún mjög mikill gardpilari, algjör svona jiu-jitsu haus. Já. Og það bara byrja strax á fullu, það ekkert verið að hika við þetta. Sækja beint á löppina á henni. Já. Lilja er að losa sig hana. Endar í nákvæmlega svona stöð aftur
Það sýnist mér Lilja að reyna að finna hælin. Og Liljan er að losa sig. Og hún situr á gólfinu þannig að hún er í, vill fá hana niður í gólfið. Já, hún er ekkert að gefa færi á neinum tiktanum en einu svolis. Já. Ég er engan á að taka þátt í því sem er bara allt í góð og bara ákveðin stíll. Já. Og hún er greinilega búin ákveða að hún ætla að sækja svolítið á lappnar á Lilji. Og hvað þá Lilja að reyna að gera núna? Þú veist, nú grípur hún í hælinn á henni og reyna að snúa. Já, hún er að reyna að ná, svo hún vill ná henni náttúrulega aðeins off balance. Já. Og síðan er henni að sækja hælinn og krækja eins og hún með núna. Núna sýnist mér að... Nei, hún... Já, hún vill ná hælinnum í olnbogaskotinu sinna og ná að snúa upp löppin. Já. Og Lilja er að spila góða verðingi. Jú, Lilja er bara búin að vera að verjast núna og gera það bara vel. Já. Ástendurinu. Það er spurning hvort að hún á að byrja að sækja eitthvað á Lilju. Það vil líka alveg verið að þetta hafi þreytt Lilja aðeins, hún að sækja duglega. Já, maður sér það hún er aðeins farin að blása núna eftir reyndið nokkur hérna, hvað, footlock. Nokkur sinnum. Já. Það getur verið rosalega þreytandi þegar maður er búin að vera að sækja aftur og aftur og koma svona hálfpartinn í stöðuna sínar og ekkert gengur sko. Það getur að tekið svolítið úr mönnum. Já. Sem konum. En það er svona skemmtileg staðreyndum hennar Lilji sem ég las að hérna, hún flutti til Íslands eftir hún sá sko Facebook auglýsingu. Já. Og hún ákvaða að flytja sko bara hjarta Íslands, Borganes. Já. Já, hún bjó í Budapest. Já. En þú veist hvernig að Borganes er happiness. Er. happiness. En það er svo leis. Já, það er svo leis. Ég vissi það ekki. Hérna, núna er umkomin í hérna Lilja. Já, núna er Lilja komin von á í svona Psycontrol. Psycontrol, já. Lilji, núna er hún komin til svona side mount eila sem hún er komin í núna, komin aðra löpni yfir. Já. Í síðan. Já, og Psycontrol, þá ertu meira með efri líkamann yfir. En já, nú er hún komin side mount. Já, nú er hún komin lappirnar utan um hann og er svona í hliðinni, þetta er svona eila mount. En Lilji liggur svo hliðinni. Já. Þannig að það er meðlega side mount. Er hún búin að krækja fætinu þannig að Já. Er hún að reyna að ná body triangle? Já, en núna er hún að sækja í, sem við kallað, torture chamber, þar sem hún er komin sérst yfir öxlinn öðrum megin. Hún er hún að sækja bara á höndin á henni. Það hljóma ótrúlega vel. Já. Það vilja allir vera. Það er hún komin að sækja á armbar og þetta er... Já, mér sýnist nú Lilja að vera að komast út úr þessu. Vel gert, já. Ól segir. Glíman er hálfnir, við erum komin rétt yfir 4 mínútur í glímanu. Já, þetta er mjög flott vörn hjá Lilji. En hún þannig að ná að sækja að koma einhverju sók gangandi og hún ætlar að ná að vinna þessa glíma. Lilja er hans aðeins frustrið á því aðeins. Og greinlega á svolítið þreytt, sko. Já, hún er virkulega aðeins farin að pústa. Núna er, sérst, Lilja komin aftur og ná alveg í, núna er hún komin í Psycontrol. Og... kemur fætinum yfir. Já, setur fætin yfir hausinn. Og þessar stöðu er, þú veist, margt sem þú gerir sótt í. Þú getur sótt í hendunar, farið í hérna, armbar eins og hún gerði það. Núna hún komin aftur í mátt. Já. Hún mun örugglega setja aftur í, já, hún mun að setja upp armbarinn þarna á vinstri höndina. Já.
Ég maður sér hún svona laumaði höndinu undir, krækir í olbóin er komið báðar höndunar undir. Já. Hún komið með nokkuð stekka stöðu svo og það kemur í ljóskortum nær að losa höndunar í burtu og rétta út höndina á Lilji, setja pressa olbóin. Já. Hún verið svona holdnað mjög vel. Já, veitir þarna. Já. Hún alveg ólseg að verjast, hún búin að vera bara að verjast allan tíma og að lenda í, þú veist, fjórum eða eitthvað, svona submission escape, sko. Tæplega tvær myndir eftir klukkunni. Já, þetta nógur tími, sko. Þetta lítur ekki vel út og ég hugsa að þetta sé endir inn. Þess að þú komið með það, já. Glæsilega gert að Lilju. Virkilega vel gert. Hún var að segja alla glímuna. En mjög vel varist hjá Lilju bara allan tíman. Hún hafði ekki geta komið neittni sókn áfram þá bara frábælega vel varist og nokkur sinni mjög tæft sko. Kudos verið vörn. Já. Já, næsti bardagi Bjarki Eyþórs og Krummi. Hrafn Þráinsson. Þetta verður hraður og skemmtilegur bardagi. Hafa þeir keft á þér? Nei, þeir hafa ekki keft á þér. Þeir hafa æft saman. Í 6 ár tók gullið á blábeltingamóti Vapi Sif árið 2018 og 2019, gull á Iceland Opel 2018 og Íslandsmeistari 2019. Bjóðu velkomna. Hrafn Þráinsson. Hann 23 ára gamall og búinn að æfa Brasilian Jiu-Jitsu og MMA frá árinu 2015. Hann með fjórða belti í Brasilian Jiu-Jitsu og kemur alla leið frá Mosfellsbæ. Bjóðum velkomnan Bjarki Eyþórsson. Þetta verður eitthvað, báðir reynsluboltar. Já, sko, Krummi er búin að vera lengi og hann er búin að vera sko í, hann er búin að æfa held í allar bata íþróttir sem hægt er að æfa á Íslandi. Hann var í karatinn á svipum tíma og ég fór síðan yfir í Mjölni fyrir alveg mörgum árum síðan og var að æfa með okkur og er búin að vera að djöflast alveg í lengri tíma og er alveg ólseigur, svo algjör tökur í honum. Já. Bjarki eins og er búin að vera að æfa með okkur síðan 2015. Já. Og hann er hrikalega efnilegur. Ég hef oft sagt að sérstaklega fyrst mér í MMA sko, að hann er búin að berjast einn bata, barðist í hrikalega sterkan andstæðing og setti bara á sjó sko. Já. Og hann er svona gæði sem að keppir hrikalega vel, þú veist, hann er betri í keppni, alveg tölvöld betri í keppni heldur en á
þegar hann bara að glíma og æfa sig í gimminu, sko. Já. Sem mjög gott sæn, sko. Já, báðu svona salla róla í karakter, eða ekki svona... Jú, þeir eru það, sko. Sérstaklega Krummi, hann alveg sali rólegur, sko. Já. Það svona smeri dólgur í Bjarka, sko. hann tók hérna yfir að skika með sér í glímu þetta. Já. Það gæti gefið. En á þessi glíma að byrja nákvæmlega eins og við bjögumst við, sko. Það verið mikið pressa, hot pace. Þeir eru ekki eftir að stoppa mikið allan tíman. Núna hef ég prufað að glíma og þetta tekur alveg rosalega orku. Hversu mikilvægt að vera, þú veist, að sprengja rétt en vera slagur samt? Skiptir öllu máli, sko. Eins og bara í, þú veist, flestum íþróttum þá þetta og kannski meira jafnvel þarna heldur en í mörgu að það svo auðvelt að klára sig bara á örfáum sekundum eða þú veist ekki hvað það gera, sko. Já. Og það skiptir öllu máli að vera rólegur og vera ekki að spenna alla vöðan í einu, stífna ekki upp, vera mjúkur og þegar það við og sérst bara herða vel á þegar það á við, sko. Já, það skiptir máli. Já, það sem mjög algengt í mitt að menn stífna upp og þá bara hætta þeir að anda alveg og verða bara súrir, sko. Já. Þetta nú Krummi með, sko, annan fótinn. Á milli, fóti, þetta kallar, hvað það, halfgard? Já, halfgard. Þetta halfgard. Já. Og hann að reyna að sækja svolítið á hausinn, sækja sýst, front headlock. Já. Og örgulega reyna að sækja gilutín, hann að reyna að leita crucifix. Bjarki nú bara verjast mjög vel. Þetta er mjög útumstaða eins og en Krummi að sækja, sækir hann á baki á honum, en er ekki með krókana inni, þannig að spynu hvort að Bjarkina og snúa sér út af þessu, passa hálsinn í leiðinni. Já, hann er verið mjög vel eða ekki? Jú, hann er að gera það. Hann er bara að passa Krummin á ekki löppunum utan á mitti á honum og passa náttúrulega hálsinn á sér í leiðinni. Og svo þarf hann alltaf að passa sér hendunum, maður þarf að passa, það þarf að passa allt, sko. Það þarf að passa allt. En svona fókusinn er núna á krókana og hásinn, eins og er. Hann er svona rétt lauma löppunum utanum hann, hann Krummi. Já, hann er komið með höndina svolítið djúft þarna og heldur í handleikina á Bjarka, hann er svolítið að pinna hann fasta þarna. Núna er hann farin að sækja á hálsinn á hann. Sýnst að vera komin undir hökuna. Já, hann er komin undir hökuna. Það er ekki gott fyrir Bjarka. Nei. En hann er að snúa sér, vel gert fyrir Bjarka. Krummi með mjög góða sókn. Hún var að sækja allan tíman og alveg relentless með sóknar sinnar. Og hvað gerist þarna? Þá eru þeir fyrir utan rammann? Já, þarna voru þeir bara komin út á dýnunum, þá færa þetta bara aftur inn og byrja á standandi. Út af því að þeir voru ekki í einhverju svona stöðu sem var hægt að byrja aftur í. Já, og það er 3.5 minút eftir á tímanum, tæplega. Já, það er nóg eftir til að ná submissioni og það væri gaman að sjá Bjarkas koma sér áfram með einhverja sóknir. Hún er búin að vera að verja svolítið mikið. Já. Bjarki komið núna á. Hann veit alveg að Krummi munurinn að sækja svolítið á hausinn á honum. Já, eru þeir með, sko, eins og Krummi, svona, er hann með eitthvað, svona, svo haldurlegi með svona flying triangle, svona signature move? Sko, Krummi sækja mikið í front headlock. Já. Og það var vita fyrir og ég held að Bjarki hafa alveg séði búin að gera ráð fyrir því, sko. Já. Það muni sækja svolítið í gilotínið og setja svolítið pressu á það, sko. En Bjarki, er hann með eitthvað svona
Nei, mér finnst Bjarki vera svolítið svona well rounded sko. Þarna hann að passa gardi og krumma eða krummi nær strax löppin á milli. Já. Bjarki kláðaði með bataðan sinn með rýrin ekki sjók. Já. Þarna er Bjarki að sækja á bakið honum. Og virðist bara vera sáttur við að spila gard hana í smá tíma. Já, það fer aftur. Það fer aftur upp á hnén. Það er... Núna er krummi byrjar aftur að sækja. 90 sekundir til stefnu, þannig til að glíman er búin. Já. En það er nægur tími. Já, nægur tími. Og nú er krummi komin að... til lokinn sinni sem er lastan. Ég svona veltaði fyrir mig hvort að hérna selveðanir í denna er eitthvað að hjálpa krumma í glímunni. Selaveðanar. Já. Og að láta henn veiða seli sem parl. Já. Já, ég hugsa það hafi það getur bara að hjálpa til að gera mann ólsegan. Það einmitt þannig sem ég myndi lýsa krumma, sko. Hann alveg ósegur. Já. Og hann að bæta sig mikið tæknilega líka, síðan ég sá hann síðast, sko. Já, þannig hann búin að ná, nú hann búin að ná body triangle. Hann búin að ná... Já. Já. Já, með alveg þokkalega skipulega sóknir leið og Bjarki fór upp í törstul. Bjarki virðist þeirra verja þokkalega vel, sko. Já. En er ekki að ná að koma sér alveg út, sko, eins og er. 20 sekundir eftir. Já. Þetta er semfli glíma. Já. Það má nú horfa á þessu. Þetta er mjög skemmtilegt, sko. Já. Það eru 5 sekundir stefnu. Þetta, hann er bara aðeins of sitt. Já. Og... Þetta var frábær glíma. Krummi var reyla að sækja mest allan tíman og Bjarki að verðast vel. Þetta var svona ekki ósvipa á hvenna glímunum sem við sáum á hann. Akkurat. Er það þegar það eru svona glímur sem eru söfnisjönglímur og bara, það er engin svo að fólk reyni aðeins meira, það er ekki aðeins meira áhættur? Já, klára. Menn eru náttúrulega miklu minna að spá í stígunum því að það er engin stíg. Og við stökkum núna í stutta tímna pásu og komum svo aftur að henni lokinni. Það var passa. Ég veit ekki hvernig við erum í raun.
Velkomin aftur. Næsti keppandi kemur frá Vappi C í Kópavogi. Hann 27 ára gamall, byrjaði í Brazilian Jiu-Jitsu árið 2014. Hann með brúnt belti í Brazilian Jiu-Jitsu og svart belti í Judo og tvöfaldur íslensmeistari í Brazilian Jiu-Jitsu. Bjóðum velkomin. Sigur Páll Albertsson! Næsti keppandi kemur frá Mjölni. Hann 20 ára gamall og byrjaði í úlingastarfi Mjölnis árið 2015. Hann fjólublátt belti í Brazilian Jiu-Jitsu, Íslandsmeistari úlinga og sigurvegari á sub-only móti Reykjavík MMA. Bjóðum velkominn, Valdimar Torfason! Ég get alveg trúið að þessi endi í submissioning. Ég hef alveg enga trúið að öðru. Þetta í þriðja skipti sem þeir fara móti hverjum öðrum. Já, og Valdimar rauninni algjör underdog, það sem að Sigurpáll hefur unnið í bæði skiptin sem að þeir hafa mæst. Já. Og svona, tölvöld reyndari keppnismaður, mjög góður, keppir mjög vel. Ég held að báðir séu svolítið duglegir að sækja í fótalása. Já. Sigurpáll fer hann beint að sækja í lapirnar. Þannig erum við komin aftur í 50-50 stöðuna. Og Sigurpáll að reyna að ná í hælinn. Sneri, núna hann komið outside heel hook, reyna að sækja. Valdimar kemur sér út. Mjög vel gert. Já, vel gert. Ég valdi mjög vanur að láta sækja lappirnar á sér. Ég alltaf með nokkra mjög segja í Mjölni, fótalása sérfræðinga. Hann hann búin að ná jökla nánum. Já. Svona fyrir óreind auga lítur þetta út fyrir að vera þeir séu svolítið bara sömu stöðu. Já, þessi lappalása leikur getur orðið algjör flækja sko. Já. Og maður skilur oft ekkert alveg, það svona erfitt að skila nákvæmlega hvað í gangi, gerist líka hratt og maður þarf að vera mjög vanur, bæði þekkja stöðunar sjálfur og vanur að horfa á þetta til þess að skilja nákvæmlega hvað í gangi. Já. En hann svolítið leiður hann að taka í fólkvæmsir. Ástæða fyrir því? Er það eitthvað svona trickshot sem hann koma með hann? Sko, ég held að sé nú bara að halda sér nokkuð rólegum. Ég held að sé bara nokkuð konfident í varnuna sínar. En hann þarf samt að passa sig, sko. Já. Hann að setja sig alveg svona smá í hættu alltaf á til. En hann virðist vera alveg með þetta, koma sér út, sko, hinga til. En þetta svo fljótt að fara á að maður á ekki taka mikla sinns að þessu. Nei, emmitt. Og þetta getur líka farið illa þegar menn kranka þetta, sko. Það slæm meiðsli sem að verða oft út frá svona fótalásum. Það eins og hann svona leifunum að taka og svona sem reyna að fikra sig allt upp á baki ánum þannig, eins og þannig. Já. Er það? Já. Sko, hann er svolítið að sækja á straight footlock sjálfur, sko, já. Sem er, þú veist, ekki nærði eins effektiv, þannig að ég væri alveg til í að sjá alltaf bara
fara að sækja sjálfur í hílúkin og eða koma sig bara aðeins út úr þessu stöðu og byrja að sækja eitthvað því mér finnst Sigurpáll vera miklu virkari að sækja úr þessu stöðu. Þetta bara þessi klassiska 50-50 staða. Þarna fer Það eru 4.5 mínút eftir Það er nægur tími, Við erum alls konar Það sér maður hérna heyrir í Valla vera að kalla ballerína á hann hérna Valda Já. Það því að hann vill að hann rétti alveg úr löppinni og gerir svona ballerínufót svona rétti alveg út svona fallega fimmleika þær það er svona ákveðin varnatækni gegn fótalusum já, hann þá svona slæta sig úr henni skæðinni. Já, það getur verið erfiðara fyrir hinn að ná helnum og auðveldara fyrir því að slæta löppinni þessu út já, hann með mikla reynslu af alls konar íþróttum hann Valdimar með sko skilmingum og hérna, körfubolta, fótbolta, sund, fimmleika, fallega fimmleika það Hann líka mikil íþróttamaður, hann er ungur, hann er ríkalega sterkur fyrir sinn aldur og alveg ótrúlega íþróttamaður. Ég hef stundum síðan verða hluti þreyttan, ég vona að það gerist ekki núna, það sem hann verður það þreyttur að hann gerir einhverja vitleysu og endar í submissionu, mér sýnist að hann verða að halda sér nokkuð vel. Já, nokkuð rólegir. Það ekki svona læti í þessari glímu eins og var í glímun undan. Nei. Hjá Krumma og Bjarka. Nei. Þeir eru þess. Meira dunda sér. Bara. Já, við akkurat. Þetta. Það líka fótalásanir eru svolítið meira dund, sko. Já. Það sér hérna aftur Sigurpáll aftur að reyna að setja ykkur stöðu og ná löppinni. Læsir þarna löppinni aftur. Já. Þetta bara sama sagan aftur. Ætla núna að fara í outside heel hook. Valdir rétti sig upp og verst vel. Þá erum við komin aftur þarna í 50-50 stöðuna. Í svona glímu, koma þér inn í hana með eitthvað svona gameplan, þú veistu, ætlar hana og eða er þetta svolítið bara að spila fingrunum fram og finna, fá svona feelingin leið og stígur inn í átínuna? Það er náttúrulega þannig að menn eru með eitthvað svona sitt game sko Já. Og eru með einhver svona árásir sem þið sækja mest á og eru kannski með eitthvað gameplan Já. En síðan þarf mann alltaf að spila svolítið fingur fram Já. Líka sko við oft gerist eitthvað eins og hérna svo frækt að eru við bara í þessa gameplan until they get hit in the face Já, þú kannast þið það Já, það er svolítið þannig líka þú veist, í þessu að það gerist eitthvað og þetta Það breytist. Já, það gerist eitthvað sem að, kannski bjóst ekki við að orkan pressan öðruvís en þú gerir á fyrir og það sem að þú kannski ert vanur að gera ekki að virka nóg vel eða já. Þú þarft að gera það einhvern veginn öðruvísi, sko. Já, þá leikunir hraðast. Já. Kannski taka þess meiri sjansa núna, það einu og hálf mínúti eftir þannig að... Já, nú fara það örugglega að reyna að hoppa svolítið inn í submissionin, sko, og mér sýnast að þeir báðir sem við bara sæki fótalása, sko. Það líka kannski fyrir að það svona lítil tími eftir og þau vita að þeir geta núna sprengt sig á síðustu og geta haldið það út. Já, akkurat. Það lítið eftir og maður getur leift sér ýmislegt og það skiptir einhver mál þóttir lendir kannski undir í einhverju slæmri stöðu eða þú ert bara heldur þér frá submissioni þá ertu góður, sko. Já. Þannig að Sigurpáll komin núna. Já, Sigurpáll komin í top mount. Já, 50 sekundir eftir. Hann sækir þarna í armbarinn Valdi kemur sér út vel mættur aftur von á en hann þarf að hann þurfa að fara að sækja eitthva og þarna hoppar Valdi Kimura en nær ekki að halda tækinu alveg nú vel Nei. Í Kimura. Já, Kimura. Hvað er svona það? Axlalás. Já. 10 sekundir eftir, Valdi sest í
straight footlock reynir að klára kannski aðeins og lítið aðeins og seint já þetta já tími já ég, þetta kemur eiginlega bróvart að þessi glíma ekki klárast að það segja alveg sver já já þú varst nokkuð vissum að þetta myndi fara í sem vissin já þeir eru báðir bara mjög submission orienteraðir sækja mikið og submission only í móti þá held ég að þetta bara make or break sko. Já en þetta var annarslega þeir voru að sækja allan tíman að þeir bara náðu að verjast báðir og Valdi varðist mjög vel fótalásunum hjá Sigurpáli, Sigurpáli var að sækja þarna mjög oft á hælin og síðan var Valdi svolítið að sækja hann straight footlock sem að hann mjög góður í Já, það eru hvern stelpunar eftir, Margrét Ír, Ólöf Embla og það sjötti bardaginn, eða sjötta glíman bardaginn í fyrirbóksið. Já, það Margrét Ír og Ólöf Embla, já, það eru bara mjög góðar. Ólöf búin að vera svolítið lengur og hvað hún ekki brúnt eða svartbelti hún brúntbelti hún hérna hún búin að vera bara ein besta stelpan á Íslandi í glímu núna í mörg ár hún og Inga Birna voru alltaf að keppa svona þann titil eiginlega og hérna 26 ára gömul og hefur æft Brasilian Jiu-Jitsu frá árinu 2013 Hún brúntbelti í Brasilian Jiu-Jitsu, fimmfaldur íslensmeistari og ein besta glímukona landsins. Bjóðum velkonna Ólöf Emblu Kristinsdóttur. Næsti keppandi kemur frá Mjölni, hún 23 ára gömul, byrjaði að æfa árið 2016 og með fjólubláa belti í Brasilian Jiu-Jitsu. Hún vann sinn flokk og opna flokkinn í Íslandsmeistaramótinu árið 2019 og tvöfaldur meistari á Grettismótinu og Nagameistari. Bjóðum velkonna Margrét Ír Sigurjónsdóttir! Þetta getur orðið lítið spennandi glíma. Þessi, maður að segja að hún Ólöf alltaf algjör reynslubolti og búin að sýna það að hún bara ein af allra bestu glímukonum sem hafa komið frá Íslandi. Já, búin að ná góðum árangri erlendis þegar líka. Jú, hún búin að keppa eitthvað erlendis líka og Já, fimm Íslandsmeistarar titlar. Já, hún ákveðlega. Og síðan Margrét Ír, hún kom nú svona tölvöld setna inn í þetta, var í fimmleikum. Já, það hlýtur nú að hjálpa til við glímuna að hérna, koma fimmleikunum. Já, ekki spurning, það sést, hún alveg kattliðug og mjög mikill íþróttamaður, sko. Já, það náttúrulega úr fimmleikunum kemur sko bæði styrkurinn og liðleikinn. Já, okkarlega. Já. Og hún búin að bæta sig alveg hrikalega mikið á stuttum tíma, hún Margrét, sko, hún varð alveg ofboðslega góð mjög fljótt og hefur keft líka hrikalega vel sko. Sýnt það um þetta mótum að hún er algjör keppniskona sko. Já.
og það ríkulega tökkur í henni sko. Ég frétti líka hún hafði skipulegt hérna ársatíð sem varð aldrei. Já, hérna ársatíð Mjölnis. Já, það vonandi hún verður bara núna þessari. Já, hún í skemmtinefndinni. Já. Hvað núna hún sko? Já, núna við svona, þetta eiginlega bara svona open guard eins og Ólöfur með hérna, svona krókin þarna undirinni og butterfly hook og að reyna að isolata þarna aðra löppina sérst eina löpp og sækja sínist mér á hana svona. Þau eru greinlega búin að vera að fókusera mikið á fótalosa alveg ábyggilega núna eru við komin í sömu stöðu og við vorum að sjá mikið upp og pop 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 og það var búið já, þetta nefnilega Þetta lítur út fyrir að vera mjög sárt fyrir að snúa svona upp á... Þetta akkurat það sem að við vorum að tala með náðana að þegar að svona hílux fara illa þá getur það verið hrikalega slæmt, sko. Já, ég einmitt bara að horfa á glímu þá svona, hérna, þú veist ekki hvað búið að gerast en að búið að gerast, nokkurn veginn, svona að þú veist að meða því. Nei, það nefnilega svolítið með, það líka slæma við þess að lappalása, ef þú ert ekki mjög vanur og meðvitaður þá, bæði þeir eru að sækja og þeir eru að vera að sækja þig, að þá einmitt eins og segir, þú finnur kannski ekki neitt, þangað til eitthvað að fara, sko. Já. Vonum að það verið sín lægi með hana, Margréti. Já, hún er einnilega, hún er náttúrulega mjög líðu og svo leist, það getur vel verið að þetta verið alltaf leið og það hafi ekki allt farið, sko. En hún stígur allan í fótinn, það er... Já, það er gott. Það er mjög það gott, gott. Sæðin, já. Já. En glæsilega gert hjá Hólöðu. Já. Þetta var bara alveg mjög flott árás. Já, hún er greinlega mikil kraftur og mjög sterk. Já, hún er það. Hún er mjög glímin. Mjög glímin. Já. Það er gott að vera glímin. Já, það er mjög gott að vera glímin, sko. Það er svona ákveðin styrkur sem færið að... eða glíma sem að þú sækir eða ekki annað staðar, sko. Nei, einmitt. Þetta er alveg, sko, fáránlega erfitt. Já. Þetta er það. Maður, einmitt, tekur svo vel eftir þegar að maður er að glíma við eitthvað sem hefur ekki verið að glíma, sko. Að þú veist, þeir eru bara búnir áður en maður er einhvern veginn að byrja. Já. Og maður skilur að þú veist, ég alltaf búin að æfa þetta í... Þú veist, síðan ég var 17 eða 16 ára eða eitthvað. Þannig að ég, þetta er svolítið svona fjárstæðakent fyrir mér, sko, á þessum tímpúti. En maður, þú veist, maður glýma kannski við eitthvað og það er svona bara nokkurn veginn að glýma frekar létt og þeir eru bara gjörsanlega búnir og manni finnst ekkert hafa gerst, sko. Já, einmitt. Það er bara... Næsti keppandi kemur frá Reykjavík MMA. Hann er 34 ára gamall og byrja að æfa bardagaíþróttir Árið 2010, einn af stofnendum og eigendum Reykjavík MMA, svart belti í Brasilian Jiu-Jitsu, Íslandsmeistari í Brasilian Jiu-Jitsu, 11-1 sem áhugamaður í MMA, 4-1 sem atvinnumaður í MMA, Evrópumeistari áhugamanna í MMA. Hann herra Reykjavík MMA, bjóðum velkominn Bjarki Þór Pálsson! Næsti keppandi 25 ára gamall og kemur frá Mjölni. Hann byrjaði að æfa Brasilian Jiu-Jitsu árið 2011 og svart belti í íþróttunni í dag. Hann er margfaldur Íslandsmeistari, margfaldur meistari á Mjölnir Open, margfaldur meistari á Grenndinsmótinu, unnu öll mót á Íslandi, bæði sinn flokk og Open flokk. Keft á stórum mótum erlendis og borðið Polaris, ADCC Trials, Sub 80, Naga, Samurai Grappling
og fleira. Bjóðum velkominn engan annan en Halldór Loga Valsson. Svartbeltingana. Já, nú erum við komin í co-main. Já, þetta ekki svolítið hérna payback? Bjarki hefur aldrei unnið, aldrei. Nei, ég held þess að ég búin að keppa alveg töluvert oft og Halldór hefur alltaf unnið. Halldór náttúrulega einn af okkar allra bestu glímunum. Já. Og hann hrikalega tæknilegur glímaður. Þeir eru báðir svartbeltingar. En þeir eru alveg svart og hvítt hvað var að stíla. Hvernig Bjarki það? Þór algjört powerhouse, algjör svona fighter og náttúrulega hrikalega góður MMA fighter. Var hérna, byrjaði náttúrulega því að verða hérna Evrópumeistari í amatör MMA. Akkurat, já. Og síðan búin með öruglega fimm eða eitthvað, já, fjóra-fimm prófæta og þvílíkur nagli. Halldór bara glímunni eða hvað? Já, Halldór er bara glímaður, bara pjúra glímaður, sko. Já. En þetta nefnilega, þetta svo skemmtilegt matchup, sko, því að Bjarki munur pottet reyna að halda peysinu uppi og reyna að resla svolítið við hann og þreita Halldór. Já. Halldór vill náttúrulega bara ná einhverju góðu tæki á Bjarka og ná hann niður og festa hann þar. Bjarki einmitt sko sagði að hann væri búinn að æfa mjög vel og ætlaði að taka þennan barða. Þetta eru sko 50 matsið þeirra. Þarna eru komin inn í jörðina. Þetta var mjög vel gert hjá Halldóri. Hann reversaði þarna takedown frá. Já, ja. Bjarki fór í stórt takedown og Halldór endaði honum. Komin að bakið á honum. Bjarki er mér hryggalega gott back defense. Við höfum náttúrulega æft mjög mikið samanleikjum tíðina og Bjarki var lengi vel einn af mínum bara aðal æfingafélögum. Já. Hérna, mikill reynslubolti í bransanum. Já, hann er það sko. Já. Hvað vill Bjarki gera í þessari stöðu svo hann er núna? Þú veist, hann er að standa með hann á bakinu sem er... Þetta gæti verið þreytandi eftir smá tíma því Halldór er ekki léttur. Nei. Hann er búinn að vera að spila svolítið World of Warcraft núna í COVID, sko. Já. Og hefur búinn að þyngjast aðeins og... Hann er búinn að spila svolítið World of Warcraft. Ég verð nú að segja, ég hafði nú smá ágjörn, hann væri ekki formið fyrir þetta, en hann er að vísu búinn að vera að æfa eitthvað alveg upp á síkasti, sko. Já. Og hann er náttúrulega líka bara opbóðslega góður glímaður. Já, og hann mætti með yfirvaraskeiki líka eins og Bjarki. Já. Það er eitthvað, þeir eru að æfa sig fyrir móttumarskriðum. Já. En núna er alltaf Halldór búin að vera á bakinu á honum mjög tíma. Bjarki er búin að ná að verjast nokkuð vel en ekki búin að koma sér út. Þarna er aftur komið í torture chamber, núna er hérna... Og þarna losa hann sig. Þetta var vel gert til Bjarka. Og beint í... Beint í front headlock. Headlock, já. Þetta var mjög vel varist til Bjarka. Árásarnir hjá honum Halldóri eru ekki djók, sko. Nei, standa með hann á bakinu, það er lítið að rífa þessi. Nei, það er ekki djók heldur. Nei. Þannig er innan aftur hella. Það eru 4:20 eftir. Já, það er... Rétt rúmur helmingur eftir þessari glímu. Já. Og ýmislegt búið að ganga á. Núna er hérna Halldór hættur að resla við hann og púlar bara gard. Já.
pulla guard þá að það hann lætur sig detta aftur á bak. Já, þá situr hann bara sest niður og dregur hann inn í gardið sitt. Inn í gardið, já. Og Halldór Emir hrikalega gott gard, sko. Já, stendur hann upp og ætlar að láta reyna á fellunar. Flott spról þarna hjá honum, sækir í front headlock. Bjarki verst vel, en Halldór er ennþá óná. Maður sér reynsluna, alveg skína í gegn hjá þeim. Þarna þetta gæti verið endurinn hérna, núna Halldór kom með Kimura, það sem við tölum um að. Já, axla, hérna. En hann næri ekki alveg að læsa því. Þetta var mjög tæft. Og Bjarkin er að losa sig aftur. Já. Þrjár mínútur eftir. Hann sótti Halldór beint í gílótínu. Hann er svolítið, hann er mjög skemmtilegu glímaður, hann Halldór upp á það að hann sækir rosa grimt, sko. Og fer oft bara úr einni árás í annað og allt bara endalaust stoppar ekki, sko, með árásinni sinni, þegar hann kominn í gírin, sko. Já, hann greinlega mjög góður að lesa lesa inn í aðstæður og algjörlega fljótur að hugsa núna, hann kom með hælinn, þetta, núna þarf Bjarki að passa sig. Við viljum ekki sjá annað, já, hann er að losa sig. Hann ætlar, maður sér það að hann er alveg sko búin að sest niður. Það er eitthvað að stríða honum, sko. Það er svona smá prakkar í honum Bjarkaður, eða ekki? Já, þeir eru alltaf alveg perluvinir, sko. Já. Og maður sér að þeir hafa gaman að þessu. Já, þegar ég gera það, þeim finnst þetta æðislegt, sko. Já. Já, þeir hafa alltaf æft ríkilega mikið saman og, eins og við tölum um aðan, keft margoft við hvern annan. Já. Búið að hægjast aðeins á glímunni. 90 sekundir stefnu. En þetta er, já, alltaf að segja lognið fyrir svona lokastormin. Já, gæti fyrir að taka hans svona meiri sjans að mínút eftir. Já, mér finnst sko að Halldór er nú alveg búin að vera að sækja rosalega mikið. Bjarki virðist ekki vera búin að finna svona sínar árásir ennþá. Sekundir. Já, þarna sagði ekki Bjarki að komin á baki á honum. Já. En engi krókar. 40 sekundir. Þetta er æsi spennandi. Já. Þetta er mjög spennandi. Þarna væri vanlega stig fyrir Bjarka en og áðan fyrir náttúrulega Halldór. Já. En þú sér þess að Halldór bara læðist á bakið svona þegar hann var kominn í ákveðna stöðu og bara slakað á, tók andan tvisar og sem hann hefði ekki gert þegar þetta var í stigamót til þess. Það var hann aldrei stoppað hana. Núna er svona upp og sí. Og þá er tími búinn. Wow. Þetta var rosalegur endur. Já. En mér sýnst Halldór að vera helvítið þreyttur. Já, hann reyndi allan að hérna, hvað, flying, hérna. Ég veit ekki hvaða flying, hann var að reyna hann, sko, ef ég að segja alveg svo. Kannski bara smá breytans. Þetta er World of Warcraft movie. En þess að ég segja, já, Halldór hefur verið í tölvört betra form en hann er í núna. Ég get alveg sagt það, fulls hugar. Hann er... Þetta er kannski svona smá spýt í lóðan eftir þetta. Já, já. Mér sýnist líka að hann sko er ekki langt síðan að mitti sér í rifbeinu og er ekki búin að geta eftir mikið út af því. Já. Og mér sýnist hann hafa mitt sér eitthvað þarna í rifbeinu. Hann var að halda fyrir magan á sér hann þegar hann var að labba út. Þannig að það geti verið hann að fengið eitthvað svona smá tvík.
Þannig að ég kannski geta sleppt í að hoppa þarna upp í lofti í enda. Það að smá sjó. Það smá sjó. Já, það rétt. Það allt fyrir sjóið. Sko. Allt fyrir sjóið. En mér þetta bara geggjur klíma. Já, mjög skemmtilegt. Já. Spurning hvort að Bjarki Þór eru ánægð með þetta, hann hafi ekki náða... Já, hann var allavega ekki kláraður, hann náði að koma sér út úr erfiðum stöðum, sérstaklega hann í byrjun, sko, þá var Halldór náttúrulega ferskur og komst í algjör yfirbörð stöðu. Já. Og Bjarki varðist bara hrikalega vel og kom sér út. Glæslegt. Jæja, þá það síðasta klíma kvöldsins. Næsti keppandi 29 ára gamall og kemur frá Vapisi í Kópavogi. Hann búinn að æfa brasilíska jiu-jitsu frá árinu 2010 og brúnt belti í greininni. Hann margfaldur Íslandsmeistari, margfaldur meistari á Grettismótinu og einn besti glímumaður Íslands. Bjóðum að velkominn, Eiður Sigurðsson! Panik brana, jama borgi somo svartu sloka skoma Tony punto Montana Skotu snið baki þykir, þú ert ón som fake shit Letum nóg og margir þurfum ekki að verða fleiri Endur tekur alltaf sem þú veiri Trúfur einhver sem þú segir Tony sér til þess að þú fucking gleymist Skotu snið baki þykir, þú ert ón som fake shit Letum nóg og margir þurfum ekki að verða fleiri Næsti keppandi kvöldsins 23 ára gamall og kemur frá Mjölni. Hann byrjaði að æfa 14 ára gamall í úlingastæli Mjölnis og næst yngsti Íslendingurinn til að fá svartabelti í greininni. Hann margfaldur Íslandsmeistari fullorðinna og úlinga og margfaldur sigurvegari á Mjölnir Open og úlinga. Sigurvegari á Battle Grapple í London og Samurai Grappling í Írlandi. Bjóðum velkominn Kristján Helgi Hafliðason! Þetta lög sem að þú myndir spila í útvarpinu, Kristín? D'Agostino. Þetta meira svona í bísastemmingi þessi eða ekki. Já, kannski. En hann er dansar, hérna Kristín, hann er til þessi áramótasköpunni. Já, hann dansaði áramótasköpunni og er svolítið TikTok-dansari, sko, og sprellik og sí. En þetta verður skemmtileg glíma. Já. Báðir mjög góður. Kristján er alveg hrikalega sterkur. Já. Og einn og okkar bara allra sterkustu glímunum í dag 23 ára gamall fæddur 97 og hann hérna hann mun ekki gefa neitt eftir til þess að reyna að klára þessa glímu ég get sagt það maður sér það bara strax þegar byrja alveg að sko, full force já en Eiður mjög góður sjálfur mjög teknískur já, og þekkir allar stöður mjög vel. Að spurning hvort að hann mun reyna að sækja í fæturnar á Kristjáni að það gæti vel verið að það sé svolítið taktikinn þegar frá APC eru búin að vera að vinna með það núna að sækja mikið í fætur. Já. Svo er kannski vert að minnast að það að hérna, sportur eru alltaf að gefa gjafabréf í kvöld. 20.000 krónar gjafabréf. Já, fyrir sigurvegara. Já. Sem er nú ekki Það er ekki ámanlegt. Nei, hei. Það er sko aldrei að það missa sér alltaf svolítið hjá þeim í sporturum. Já, það er mikið að góðu stöffi til þar sko. Já, og hvað, glíma kvöldsins vanin líka eða ekki? Það ekki rétti mér. Jú. Já. Já, þeir eru núna svona aðeins að fá tilfinningu fyrir hverju erum, hafa ekki glímt sennilega lengi sko. Já. Síðan við þar að Kristján fer á stað, þá fer hann á stað að krafti, sko. Já, hann er mjög explosive. Já, hann er hrikalega explosive. Og
Eins og ég sagði, hann var opbáslega sterkur og, en samt ekki búinn að ná alveg markmiðunum sínum í styrk sko, því að hann hrikalega handsterkur en pappan segir ennþá handsterkara heldur en hann Nú. Hann hafliði og ég held að hann mun ekki gefa eftir fyrir en hann verður orðin handsterkara heldur en pappa sinn Spurning hvort að það gerist einhvern tímann Já, og hvað fara þeir þá sjómann eða hvernig Ég veit ekki hvernig settla það. Hérna Kristján komin núna í mjög góð stöðu, búin að isolata vinstri handlegginn hjá Eith. Ég sé ekki alveg hvort hann sé komin, já, hann með þokkalegt grip á honum, en misti gripið hana. Og það sem Eiður gerir hvað að fikra sig þá? Já, það sem Eiður vill gera er að halda olbónum sínum svolítið inni og passa að Kristján komast ekki undir þá ná ekki að vefja höndina í einhverju þetta stöði. Já. Þannig að sínst með Kristján vera að grípa Hann kominn utan hálsina. Já, hann örugglega fara í bræð sem heitir Diesel Squeezer. Diesel Squeezer? Já, sem svona svolítið signature bræð hjá honum hérna hjá Kristjáni. Já. Og hann, honum hefði örugglega mjög gaman að klára þetta. Já. Sjáum hvernig gengur já, hann kemur tappir. Já, það Úf, og hann, já, mér syngst þannig að vera mjög nálætti að sofna hana. Já, hann var aðeins grár, svolítið grári framann. Þetta var vel gert af Kristjáni. Diesel Squeezer, gott bragrinn. Já, mér syngst þetta að vera það, ég sá ekki alveg, kannski var þetta bara gillutín. En... Var þetta Diesel? Diesel Squeezel. Þetta var Diesel Squeezel. Og þá var það, þetta var síðasta glíman. Það ekki mynd á yrun og hlöpandi inn. Já, þá var það bara stutli og svo ætlum við að tilkynna glímu kvöldsins og uppgjöfartak kvöldsins. Býðu spennt.
Jæja, þá hefur komið að kynna glímu kvöldsins og það voru stóru strákarnir Halldór Logi og Bjarki Þór Pálsson. Þeir fá 20.000 krónur gjafabréf í sportvörum í velun. Þá það uppgjafatak kvöldsins. Og það líka stór strákur. Kristján Helgi! Það var þetta komið? Já, það var þetta búið í kvöld. Þetta voru 8 glímur. Mér varst þar bara allar að vera sjúklega skemmtilegar. Ég átti alveg smá erut með að velja glímu kvöldsins. Já. Það voru svona allan að tvær sem að koma út að greina. Mér varst líka mjög skemmtileg glíman, fyrsta glíma kvöldsins. Já. Til Mikael og Sýrstins. En já, þetta bara held ég að sé komið hjá okkur bíli takkilega fyrir að horfa á. Já. Og við sjáumst bara næst á næsta vonandi kollab. Bara sem fyrst já, vonandi sem fyrst, vonandi þetta verið bara reglulegur þáttur já, eða ekki takk fyrir kvöldið takk fyrir